Kovina chini Tiprajwk Khoroksa tamga saipan malia naidio jagao nog ni no khorui Bara Nogo Thangna Thangmani ni Khoroksa Wanjwi Bosong ni ngroko jaga nukhana bini mukhang kaham kino chini Tiprajwk ni mukhang ke kisa bini je achol hungjak ni bagui kaham ke sijakya haipno norok bono baksa sinima ke sinima kana ge borok mane kunui friends nang kana hamjaklai da tongkha nakiba borok one time dang kha saimaya hingke tabuk oro lukurok sungai tongo norok borok thangmani bo jagani tei nog ni borok no call khai sungui tongo hingke norok no o video naine di mane obo ki illegal na ki bo o wanjwi no hamjakmani klaio na wanjwi o Tiprajwk no hamjagui bono twlangmani klaio nakiba boni kunu relationship bisingo tongo norok no o video no naine di hingke norok saimana hingke o video no manchak share khlai di tamni hingke chini Tiprajwk rok belai kheno kiri bailia tei bumopa hinjaknai rok bo mane bwsarok no haino mane musuk rok no mane lakhua sarogui tonma haike sarogui toni laikha aboni bagui nokphang ba mapha friends nenai rok bo bwsa bwtwi rok no kisa naikolwi tongnani nango bwsa borok thang barada thang beda berai na pada pakok na haino lakhua berai tongo na haino miriko na haino cholabai berai tongo aborok bo kisa khel khaina nango students life bo hairiba friends song rogo video no manchak share khlai di gophaidi o video naini layana call habia tut singkang let the told him thangna bui lore tole hidi ki ni tele mara na na hidi budget আছে আর কি আমরা বাড়ি যেতে বাইরে থেকে আসি তো কথা হ্যাঁ নক দি দা ফাই ni tere boro no Baru fikir di mana? Coba bacang lah. Apa bacang? No ni si sari ni saja le. Coba bacang nengri ho. Oh, wansak kan nang tete, apa kan nang gusti? Apa kan nang gusti wansak kan? Enggak? Nong tiar di malik hay dah na. Norok phai nong tiarnya tu lam phai je, enggak cengrok. Call habia. Tut singkang. Let the told him thangna